ua hauv no na. Los ze ze nram no. Los ze no. Nraug tuaj puas yog? Tus ncuav li no na. Peb cov neeg zoo nraug muaj zog them. Kuv lub ncuav yuav poob os. Lub ncuav yuav poob.